von denger Mucht gan. Du bass eisen Ënnerstëtzer an deen, deen eis hëlft. Gewär eis dein zart Erbarmen, schenk eis deng Generositeit. Mach d'Parte vun denger Gnad op a werf de Bléck vun denger Gonscht op eis. Looss eng beliewend Léftchen iwwer eis blosen an erfrësch du eis Häerzer, déi verlangeren. Erliicht eis Aen a maach d'Erlechtung vun eisen Häerzer zum Neid vun all bléiendem Gaart. Erfree all Séil a begléck all Geescht. Offenbar deng uréiweg Stäerkt a maach deng grouss Muecht siichtbar. Maach, dass d'Flier vun de mënschleche Séilen zu neien Héichten eropschwiewen a looss deng Vertrauter an dëser niddreger Welt d'Geheimnisser vun dengem Räich ergrënnen. Staark eis Schrëtt a schenk eis standhaft Häerzer. Mir sinn een an du bass den Ëmmerverzeihenden. Mir sinn deng Dénger an du bass den Herrscher. Den Här. Mir si Wanderer ni heem, an du bass eisen Hafen an eisen Ënnerdaach. Duerch deng Gnod hëllef a stéi eis zur Säit, dass eisen Doft ze verbreeden an däi Wuert ze verherrlechen. Erhéich de Stand vun deenen, déi alles ewechgeholl kruten, a schenk deenen ouni Mëttel däin onerschöpfleche Schatz. Vermaach de Schwaachen deng Staarkt a bewälleg de Gebriechlechen deng himmlesch Kraaft. Du bass deen, dee versuergt, du bass de Gnäddegen, du bass den Här, deen iwwer alles herrscht. Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá. O en mächtegen Här, mir sinn all mächteg Kraft vun dengem Organ. Du bass eisen Ënnerstëtzer an deen, deen eis hëlleft. Du bass en Häerzer, eng iwwer alles herrscht. Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá.